Malawi Today. Nkhani imene ikufuna ikambidwe pano ndi nkhani yokhuzana ndi ku khoti judiciary. Kumeneku kwakhala kuchitika katangale wambiri. Ena anu mwamvapo kunena kuti milandu imene akhala kuyimbidwa akuluakulu a MCP imangothera mazira sipitirira. Ena anu mwakhala mukumva kuti chilungamo sichimayenda bwino ku makhoti kumeneku. Nde mkulu ameneyo Kamangira wabwera kuzalongosola katangale wamkulu kwambiri amene akuchitika kumeneku. Musamangomva, takhalani pompo kuti mumvesere zimene wanena mkulu ameneyo. Banki ya finance imene machira Finance Bank of Malawi, I think, of Chani koma Finance Bank ikupanga ntchito zake ngati banki inkatenga chuma cha dziko lino chimene chimapezeka chuma cha dziko lino koma cha ndalama zakunja, chuma cha dziko lino koma cha makupala akunja, forex, foreign exchange, foreign currency rather. They were externalizing foreign currency. Chimene in general, in the common word we use is forex. Amatulusa ndalama za kunja, ma dollars, ma euros, ma pounds, mwa chinyengo, mwa insedi. They were basically doing the country injustice. Amalibera dziko. Amatulusa ndalamazi kuzera amatsegula ma account. Mina tsiku limoza amatha kusegula ma account. Nkhani yotu ilipoyera. Amatsegula ma account osiyana. Mina patsiku baja 4,000 accounts. Pen I think anazafika mpaka na 30 chakuto 20,000, 22,000 bank accounts. Ndikutulusa ndalama za kunja kutulusa kutibera Malawi. 2005, 2004, so zimene zimachitika for a period of time. Nthawi imeneyo so kunaiso fuel crisis, kumachitika so kusowa kwa fuel, kusowa kwa mafuta. Nthawi imeneyo so kumachitika kusowa kwa mankhwala, anthu kulephera kugula mankhwala chifukwa chonazo banki imene ikutulusa ndi mabanki ena mwina ndi anthu ena mwina ndi ama individuals koma tukamba za banki dziko kukanika kugula fetereza oti ithandizire anthu chifukwa kuti banki ikutulusa ndalama zakunja. Dziko likukanika kugula mankhwala anthu kumafa mzipatala, likukanika kugula zida ngati dialysis machine amene amagulisidwa mu forex yomweyo akutulusa ndalama zija. Komano anthu aja amatamanga zimene zijazo amakhala kuti mbomamo ali ndi anthu amene akuwathandiza akuluakulu ena kuti akukhala ku Ministry of Finance, ku Reserve Bank, because a transactions are also amene amachitika every day. Reserve Bank in this central system imene amasatira. You can't do any transaction, especially transaction yaikulu yomwe Reserve Bank sipanga observe. So umbava uli also umene umachitika umakhala kuti ukuloledwa at a certain step, at a certain stage ndika kuguluka anthu. So anapanga zimene zija until anthu atagwira. Koma mupanga observe unena kuti in 2005 inali kunena kuti boma linali litangolowa kumene la nyuwani la Bingu Amthalika. Professor Bingu Amthalika anatalowa under UDF. Koma atazalowa muja anazaya pezeka kuti asemphana zochita ndi a Dr. Bakili Muluzi. Now, atasemphana zochita ndi a Dr. Bakili Muluzi atiti kusemphana majira nkhulo. Atasemphana zochita ndi a Muluzi, Amthalika chanamba upanga zawo, panga focus their vision. That's when it's inunga disease zinamba kutuluka kuti actually finance bank isukuri so ile yakukhala kapena kuti nkote koma inali kuti imapanga zimene zija zifuna kuti munali anthu ena ake amene anali within UDF, amene anali within government and officials that were influential and powerful that were allowing that bank to do what they were doing. Now when the shift of the political party power shifted to what we call now DPP, ndi pamene
zinthu izi zinayamba kutuluka kuti izi tithane nazo, izi tithese, izi titseke. That's when achina Good Ogondo atauzidwa zimene zimachitika ndi ICB direct atapanga ICB anti-corruption bill bungwe limene limafufuza zaziphuphu likatangale Malawi ndizaona kuti kuchitika nyambalo anthu akuti bera chuma chathu chuma cha dziko lino chuma chimene timagwirisa ntchito kugulira zosiyana mankhwala fuel zizonse zimene zimatithandizira ngati Malawi pamene anakhala pansi ndi wayitanisa anthu aja zimene zitu zili mu chigamulo zina zili mu investigation yomwe inachitika koma zina zili mu chigamulo chimene analemba then Katsala then Justice Katsala, now he's a Supreme Court judge, Justice of Appeal Katsala. Pardon me if I'm mistaking the judge, but I think it was Katsala. As I said, my laptop has been messed up and all that. So if I mistake the judicial officer, but this judicial officer did an amazing work because even in his judgment, he brings them everything, and that's why a statement Malawi Law Society has been very critical. And thank you, Malawi Law Society. I thought you were dead. I thought, basi kusinta kwa leadership kwa sokoneza zinto. So I love the resurrection. Can we move with this resurrection of Malawi Law Society? Let's move with the resurrection of Malawi Law Society. The statement is well cooked. Yes, it's careful in whatever reason you have. You try to be careful, but ababa antu agwidwa trouser really mind. So what am I driving at? Malawi Law Society has emphasized the High Court judgment is factual. Inatambasula zinto zonse ndipo maumboni koti linali ndi kuthekera kumva maumboni direct kwa anthu. So koti limene lili la ku High Court limene limamva nkhani imene nafotokoza unena kuti Reserve Bank of Malawi amene amayendesa zinthu za chuma zomwe komanso amene amapereka mayendesedwe a chuma chakunja kuti ndalama zakunja hlata kuti ndalama zakunja zikwena zitende bwanji amene amapereka malicense kwa mabanki amene amalongosola kuti ndalama izi mukhoza kuzigwisa ntchito ndalama izi zikhoza kutuluka nazo. The power that banks do or exercise on forex and in many things imakhala delegatory power. The regulator amene amayendesa zonsezo ndi Reserve Bank Malawi. Mwini mphamvu zoyendesa za ndalama kumalawi kunoko ndi Reserve Bank, banki yaikulu ya ku Malawi amene amabanki aja amangopasidwako mphamvu kuzera mu chiphaso choti ino azipangani zimene mukufuna. Ndikuona anthu ndithu akutumiza timastar timajanjani. I appreciate that. Go on doing that because it invites your friends to join. Chifukwa conversation ena aumata kuitenga tikayikamba kena kwati kuipanga twist, so it's better to hear it as it's being said before they twist, before they maybe just cut a certain aspect and then spread it so that they can distort the information that I'm sharing. Ndiye abjaji anaonesa bwino nkhani imene Reserve Bank ndi Attorney General anthawi imeneyo anasumira bank awa chifukwa kuba chuma cha Malawi. Now mumvese pamene amene anapita ku court tu kwa high court ko anali Reserve Bank of Malawi ndi Attorney General and chimene anapitira nchonena kuti mu kafukufuku wawo amaine akuti anthu aja afufuze ndipo anafufuza ndipo anapanga audit ndipo pali auditor company imene inafufuza bank aja ndikuona kuti anthu andolapa ndipo amanena kunena kuti ife tabwera kunoko kuti anthuwa apereke ndalama zimene tinagwirisa ntchito kupangira audit. Time imene I think in around 13 million or something like that. So this is how the case is. Kuti Reserve Bank of Malawi ndi Attorney General anapita kumene kuja kukanena unena kuti ifeyo awawa amaba andi muchigamocho Finance Bank anavomereza kuti amatani kodi amapanga adi za chisawawa amapanga za kanyava amabera Malawi. You see now at that point anthu aja analipira komano iwo aja amene anapanga counter claim. So counter claim ndikunena kuti
Kamangira wabwera kuzadandaulira koti kapena kuzadandaula pa mfumu kuti mfumu abamba wawo andiponda, andiponda ine ni mama mwawanga nakhala pampando ndi azinzanga iwo akudusa andiponda. Odandaula uja counterclaim mene mayendera odandaulidwa uja amanena kuti akamangiradi mwina ndaponda komano ineyo ndikunena kuti nditaponda iwo animenya chimbama mpaka kutuka kamfuno imene ndi counterclaim ndoti anthu ena akapanga counterclaim kuti nawonso pamene iwo akusumidwa iwo akunena kuti komatu ine ndamenyedwa chimbama mpaka kutuka kamfuno kuti even ndakhala kuti ndapondedwa ndithu naponda komano kuti zinayizoyenera kuti animenye chimbama mpaka ndamva uwende wa mbuzi kumphuno chifukwa cha mmene apangira zinthu. So finance bank inanena unena kuti ifeyo anthu anatilanda chani, anatilanda license yathu komano potilanda license yo pazimene amanena kuti tinalakwa sana tipase mwayi wokutimva. So tisiyanise zimene ndipo timvetsani Amalawi. Munthu akalakwa in any case ngakhale walakwa ndipo pali umboni olakwa ndu malamulo amayenesesa kunena kuti umayenera kuti mumve mbali ya munthu. You can't just act without hearing the other side. Ndifuna kuti magwada pano kugudizana kugujuzana kuti Amalawi ngakhale munthu mutampeza atatenga mpeni akumbaya munthu akapita pa court ali ndi ufulu onena kuti munthuyo amvede mbali yake chifukwa mukapanda kumumva kusogolo kumadzachoka chani kuti there was no procedure sinamvetsedwa malamulo ndi mmene amayendera ndi ife tinatsankha malamulo kuti aziyenda choncho andi malamulo ndi abwino timawaononga ndife anthu ndiye ndi pamene pagona no loophole imene no atambwaya amene wawa agwirisa ntchito. Kodi ndisanapitirire chitsogolo ndikutambasula chimene chikutiphunzitsa ndi chani boma likasintha pamakhala zinthu zina mwina zimene boma lina silimapanga bwino, but how you handle that matters. It will affect the country. We should not ignore this part. We have to engage this part. Kunena kuti adindo muli ndi udindo onesesa kunena kuti mmene mukugwira ntchito yanu mukusatira malamulo chifukwa ngakhale muli ndi udindo wanu umayenda ndi malamulo. Udindo wanu suti basi as one council, senior council now I believe said this is not a republic of banana. Komanso anas kuti okay nya set zimene mumapanga zimakusatirana. Now point imeneyo tadusapo tibwere nokuti nkhani kuti tifike panono ikufika bwanji komano timakamba paja kuti anthu ajana apanga counterclaim. A high court judge mene amapanga chigamulo chawo anafotokoza bwinobwino ndipo muli mfundo bwino zimene anakanira zimene anthu aja amapempha ndipo zimene anthu aja amafuna kuonesa. Zili ngati abale anga kuti munthu wampeza nyumba mwako ali mudengo akutenga ufa wako akutapa ufa wako iweyo wampezera amene muja nde iwe wangofikira chiteche chija munthu uja ukagwera uko kumenyesa kukhoma munthu nde kwabwera kubapitano pa mfumu mapita pa mfumu paja amfumu aja akuweruza milandu nde akunena kuti ine munthu ndampeza nyumba mwanga undibera ufa munthu uja akunena kuti ine awanimenya teche ndipo atanimenya teche ndamenyesa munthu mwaona apa pamene ndatupa munthu uja watupa. Now ndinakamba kunena kuti 2024 kesi inafika pa desk bank. Kodi inafika pa desk bank chifukwa chani? Panali umboni oonesa kunena kuti kesi ya Finance Bank versus Reserve Bank of Malawi and Attorney General of Malawi, a Justice of Appeal Chikopa has interest in that case. Achikopa kesi mene monga mene mwamvera mamedium yatenga 20 years 21 years it's been going on komano zimakanika
kuti ipite kumapeto finally case yovuta. Why? Panali ma competing interest. Pali administrative section 42 administrative justice, an aspect of administrative justice imene ina like kwika kuti Reserve Bank of Malawi, Minister of Justice atapezeka kuti apeza kuti anthu amaba ndimo amabera Malawi amagusa forex mola kwika mophwanya malamulo sana ziyendese bwino kuti munthu uja kumutenga ndikukhala naye pabwalo ndikupanga process because ni many zimayendera. But on the other aspect it was kuti claim yonena kuti mwapepese anthu kuti munalanda mola kwika ndiyozelezeka. Kuzelezeka kwake ndi ukamalawi malamulo awo atasama kuna mizeni kuti awanda maziwa malamulo alinse tonse timaziwa malamulo ali there tonse titakwapanga interpret. Malemedeza amene amachitika ku court, they are guided by principles and amaenda under the old law kumene malamulo achokera equity. So kalekale amene ankaweruza milandu analinso mafumu and the mfumu amaendera equity imene sinali ngati more sophisticated as it is now. The equity in the principle yonena kuti you can't go before equity with unclean hands. He who comes before equity should have clean hands. So there is no way you can give a certain remedy that is an equitable remedy when you are unclean. So munthu amene amabaufa mudengu sangapezeke kuti lero anene kuti nali koma ananimenya techi ndi andipepese ndikupezeka kuti kumpepesa kujalo mwene awa munapeza ndithu akuberani ufa ndi mutayo koma suna chite bwino fa munamenya chiteche chimenechi chifukwa choti mwamenya kumbuyo mwapwetekaso zinthu zina zosakhala bwino ndi mwapase madengu 5 aufa. Mukumvesa Malawi zimene yachita Supreme Court mwachidule nchonena kuti inu mwapeza ubande akubaufa mujani nyumba mwanu mudengu la nyumba mwanu dengu la ufa mwamenya chiteche koti lavomera kuti analida akuba amene wako machifani mwamenya chiteche ndimo mwamenya malo lakwika mwina mwabwezere madengu 5 aufa. Uwu ndi uchitsiru umene ukuchitika ndi Supreme Court, ndi uchitsiru umene Supreme Court ukufuna kupanga. Now Justice Chikopa SC, no one Alisa Sabunamizen, he's the one who has been moving with this case. The evidence is there. He's the one that has been pushing this case. Judgment imene yatukusa Supreme Court, because it's a judgment, whether it's a 1 minute, whether it says 1 second, whether it's a 3 second, whether it's a 5-hour judgment, whether it's 1 page, whether it's 50 pages, it's a binding judgment. And the judgment imene anena yo anena kuti damages, if any, should go to the Supreme Court. And now, why they have said that? They are not stupid. He's corrupt. Ndi anthu Anzake ena ndachulaso kale these people. Ukaiona bench ija and 7 bench. So bench Malawi majaji aku Supreme Court nthawi zambiri amayenera kukhala ngapo ndithu, amayenera kukhala nthawi zambiri panopa malamulo amayenera kuti akhale 11 or 7 kumapita uko. Koma amayenera kuti akhale nambala yonena kuti asapeze kuti awiri anena amayenera mwina anena awiri izi atatu izi kalikali koma panopa ndi kuti follow izi atatu izi. Ukaiona bench manager anthu atatu bench manager, they know everything that is happening. They have been part of that. Koma key ring leader ndi Chikopa wa judge wa case manager. Ndizi zinazonyasa zimene mwina ndingo zipanga mention koma lero kupanga focus za finance back. Ndikuti this case came before me in 2024 tikupanga zimenezi. Ndipo ndina case imene is one of the cases that pushed me kunena poyera kunena kuti Achikopa ndakuba. Now Amalawi muzizo kunena kuti some of us, and sometimes when we speak timakhala kuti tikuziwa zinthu zina zimene simukuziwa, and at that point zimakhala kunena kuti kuzichula zinthu zija sizipanga weight, it will not give weight kutengera ndi mene zingapangire weight
at now when everyone is interested well pamene uzatuluka zinthu zina chapulika chapulika sangachibiseso chinali ngati chinthu chinatupa ndi anamanga bandage ya la white loyera anthu nkumaona kuti pali bwinobwino komano chinthu chapulika ano mafinya ali paliponse chikununkha bandage just singagwire ntchito. When you look at one of the notices of hearing, anachita kupanga draft anali achikopa okha ndipo anaitana maparties kuchita kwaitana bwerani. Kesi manager ya finance bank the lawyers that have been handling that case all along anali Mordecai Msisha, a senior counsel chinampaka ndi lawyers ena pamene achina wapona kita pamene analowera isu achina chikopa pamene anaitana unena kuti nthawi yoti tikhwasule yakwana. That case, as I told you, that case has been stuck for ages. It doesn't mean kunena kuti maloya samapanga manotice kuti kesi chayende kuti athane ndato nejeno kuti amapanga koma Supreme Court chomwe imango yang'ana manotice kumango yang'ana koma pamene achikopa kesi chana itenga anaita na maloya wawo amene amapanga nawo madiru wapona kita ndikujoin kesi atakubwera ina wapona mtandi pamene inayamba kutama fa kesi ka Supreme Court amakhanywa process awo kesi jana yamba nokutama ngati labo kuti apa zikwinde bakuzoona izi zimene ndikuuzani izi ndi reality zili kwa inu kuona kuti mupanga bwanji zili kwa inu kupanga investigation ndikuona kuti kodi ku Supreme Court kesi amaithamangisa ndi ndani file ili ni his office ndipo panopa by now because the issue is out, the Supreme Court has indicated we need to know kuti amina kulembas but anyway it might not be relevant to know, but I can tell you that amina kulemba the actual judgment kapena the full judgment the perfected judgment the written judgment ndachikopa senior counsel ngati sala chikopa akhala akapanda kapena amadisi is this I'm challenging you ngatata sintha panopa izozo mukazaona judgment imene izabwere azailembe judgment imene azakhala chikopa ngati sakhala chikopa azakhala madise kapena akapanda. All these people, it's a cartel. It's a cartel that we have allowed. And this conversation I'm bringing, these names that I'm mentioning, they are not just for you to laugh and say, hey, wachula, hey, lawyer, so akunenda sakuopa. These are names that I'm mentioning that you as Malawians who have, the judiciary is there for you. You should demand. No, because up to when are we going to see, to watch this? And God provides opportunities for people that are killing, people that are destroying his children. So I always give an example, my Israelites. I mean, I'm in Egypt. Moses wabwera afuna achosemu ku Egypt kuja. Panachitika zambiri mbiri Farao amakana kuti ndi Maisraeli achoke. Achitika zambiri kubwesa miliri kutanta. Komano Mulungu amalanga anthu aja koma salangiratu. Samaliza ayi. Amalanga anthu aja koma samaliza. Until pamene Pharaoh analola anthu aja kuti aende mpaka na akafike kujani pamadzi paja ndikukantha madzi aja ndikuseguka ndi pamene Mulungu so kwalimbisa mtima anthu onse aja kwaumisa mtima Maigupto inali njira ya Mulungu kuti aonese ukulu wake. Ulendo onse ujatu mmene Aigupto amasatira Israel anakumana ndizo khoma magaleta awo kupindika kumayenda pang'ono mdima ukhoka pamene Israel akuyenda mowala kuzizira pamene Israel Mulungu amayikira kuwazuwa amatenthedwa Mulungu amapasa mbiri koma samamaliza nthawi yonena kunena kuti anthu amene akhala kubera Malawi amene akhala kukhotesa chilungamo amire it's now.
pano patafika pamene Moses no Mulungu wamenya pa. That's a Google. If Egypt Malawi amene sitimapanga corruption taenda ndipo tafika kumapeto pano Moses na kutembenukano kuti chani Igupto achada amiye ni magaida awo ndipo pali nyimbo imene imayimbidwa kuti Egypt amene mukuwaona sumzapenyaso ineyo. I believe the time of reckoning has come where Antua ndinthawi yoti amire. And these people have been struggling, suffering. You guys, most of you people do not understand or do not appreciate, but these people have been struggling since the time that this fight has been begun. But they have been fighting as well. You know, they have caused hell to me, to the people that stood up publicly against them, and to other people that they suspected what they gave us information. They gave me information. Aliyense amene amankuganizira kunena kuti uyu anatusa information iyi kampasa Kamangira. Wafinyidwa nditu. Ineyo nditu apanga zotheka, apanga masamu awo, apanga za ofiyo, amakhulupira, anthu amene aja amakhulupira ufiti. And kumene amapita wasinga, kumene amapita kufanana. Those people that do corruption, achikopa, amadise, akabanda, Zinduzao, it's a family. Those people are close, they're tight. And people that know, they know what I'm talking about. They're always together. Mabanja wa mazwana. Kaya mabanja wa wonisa kugumu. Kaya mabanja wa pambali. They connect, they speak. I'm speaking of this because I know these people. I know how they move money. Chigamulo ichichi manager bweramu. Ndalama zinayi zitasunta kale. Makashi. Mabiziko wa mazandalama zinayi zitasunta kale. Chigamulo ichichi ajapo kale part payment atenga kale chifukwa iwo mbali yawo akukira akudikira ano kuti azisiya manja mwanda mwalisa. And amapanga zinzonena kuti they are not stupid, they are corrupt, but they are not stupid. These people are there to finish you and to finish it, and they don't care, they don't give a damn about you. And you guys mumakhala busy kwanyambira mapazi. That's what you have been doing all these years. That's what you have been doing all this. I challenge you. I challenge anyone in Malawi. You cannot fix Malawi without having a judiciary that has integrity, that is focusing on the law, that is doing things. And panopa zintuzi ndizovuta kwambiri chifanyana zokuti anthu amene ndikunena kesi iliyonse imene mapita ku Supreme Court achikopa ndamene wanga decide who it goes to. So muyangane magesi andalama amene mwina Industrial Relations Court yapanga magesi ose akupita before chikopa kumene kuli ndalama vindalama imepita kwa chikopa ngati sipita kwa chikopa ipita kwa madisi, ngati sipita kwa madisi ipita kwa kapanda. And that's why I get angry not only against kapena with achikopa amadisi akapanda. I'm also angry with the other judges that I believe they are not corrupt. I know Aina Kalimbera, Senior Counsel, Justice of Appeal. I know Aina Katsala, they have been professional. Ngati ali corrupted in a decent kuziwa. Kumazimini kuziwa ine. I get angry with the female judges, Supreme Court judges that are watching this, because if you inaction is an action when you don't do anything, because these people cannot not know. They cannot not know, but they are caught up in a way where it's difficult for them, because I'm aware of many things and how dangerous these people are. Kuma, they are not more dangerous than God, and they are not more dangerous. So Piagosa Malawi don't say, and if we rise up now, why is it kunena kuti in 21 years this case amango enyeterera amango enyutulira aitusa pano ifajana? One of the things why kesi hii aitusa panopa ifene aregistra kuti akonzana kubanga mauja. So it's true kunena kuti Supreme Court sina nene kuti apeleke 5 trillion, sina nene kuti apeleke 650 billion, sina nene kuti apeleke komano their decision allowing kuti there should be damages.
if any kunali kuzitusa muda saoneke kuti akupanga corruption koma ife tikwaziwa we know the language you know they want to leave the burden on Innocent Nebi, the registrar, his owner. And Innocent Nebi, the history of Innocent Nebi, I don't have to say, the professional knows. As we speak right now, his owner Innocent Nebi should have been a judge already, but there are issues. He was caught up in things that were unprofessional that prevented him from being a judge by now. So he's also, not only is equal, but also he might not have power. You know, he might not have power, but the noise he made kupanga ifea Malawi. Everything, if ndalama zitu zinapita, koma kuzuka kwa Malawi kuti azikuenda bwanji. Again, this has happened with this fire because of the change of government. But why were the judicial officers involved not taking this case forward until how many kwabwera new government? It's also because they feel the current attorney general za Frank Mbeta tinani na kalikali Frank Faluku Mbeta, you know, it pains me when I speak about Frank because yeah, people that know me, they know why. But you can't fix Malawi and say that Attorney General is Frank Mbeta. No way. You can't say I'll fight corruption. And I've listened to this Sona, and my reaction to Sona is only in regards to the to the judiciary and corruption. And is that I think the statement by President is very powerful. When he said the executive, the parliament, the legislature and judiciary, those chimene muzibanga muzone sesa kuti chikale kapena mukakha osapanga zinthu zoona ngadziko lanu amakamba za judiciary ngakhale sana ifani munthu wankulu is speaking in general, just not kuti mwana kapena branch yawo yayipange review, because he also conscious about being accused, because he knows that if he just speaks more sakalabwi kapena kuti more sakalake banga accuse kunena kuti akulimba in judicial independence. Judicial independence, the president. No. He's the head of state. But anyway, I appreciate why APM has said executive, legislature, and judiciary. But anyone 1-0, audience many who has an ounce of intelligence knows that APM is talking about the judiciary. Now, I was talking about Frank Mbeta. Ajina chikopa, ndigesi yao, ndajina wapona gita, ndigesi yao ya ntumbai, ya finance bank. Aipanga panoba jifua yokuti, akuzuwa kunena tu Frank Mbeta, ndama zituka. As long as Frank Mbeta, ndatone jeno wadziko la Malawi. This live is about corruption is really naked. Kuthandauza kuti nthawi zambiri Pakatangale sayenda mblanda isakhala muno bamuse kuti amapangidwa mozambaitsa movindikiridwa amakhala musuti ndithu malipyathaja amakhala odayikidwa musuti nkumati zabwinobwino koma zili zola ndithu zili za Pakatangale. Koma panopa kesi is one of those situations where the corruption is naked. You can, it's just there, it's naked. You don't even have to struggle, you know. Chikopa and Frank Mbeta, Chikopa Senior Counsel, the Justice of Appeal, and the Frank Faluku Mbeta, they come a long way. They have worked on corruption. They have done corrupt things together for a very long time. Just the same way, these people, Aina Ken Manda, Aina Wapona Kita, Aina Edi Kakajere, they have been doing corruption for a long time.
Let me give you an example. Malawians, ndikupasa ndisanzo zimene don't jeno apa akhala akupanga milandu yooneka kuti milandu iyi ababa tu sizinayendi. Kesi ya Salima yomwe inali yonena kuti agato Malawi maiwala, you forget mongo khala basi it's excited kathawi kuchipa then you move on. Panali kesi ya Salima imene panali zinthu zambiri zimene zinaphwanyidwa kuti kesi ija panalibe environmental assessment kuti akato aja azikatenga madzi ku Salima, panali opposition yambiri IU kuti kulilongwe kali kuti chani kuli misinje, why don't you take madzi misinje mukuwasiya misinje ayende akafike ku Salima ndi muzika atenga ku Salima. Is it working? Panali zambiri. And Malawi Law Society was one of the lawyers that was standing against cattle, contract ya cattle. And Malawi Law Society anka imini anai Bright Tail, Council Bright Tail. And there's a report imene kodi kesi ya cattle kusumi kota anka itamangisa nana anai jikopa. You know? And there's a report where Mr. Brightail, in his volunteer work, because he was doing pro bono work, amakuyimirira Malawi Law Society maulere anapereka report kunena kuti ambeta anauza kunena kuti name your price mukufuna zingati. Sindikamba zambiri pankhani imene. I might be barred by law from saying more on this issue. Nkhani imene yadusa nkhani ya plastic, the banning of plastics in Malawi. Ayang'anira zachilengedwe cha ku Malawi anapanga bani ma plastic, kuyuza ma plastic a specific type amene amwenya amapanga kali mwina 10 years. Kesi ija imangozungulira ipita kwa high court apanga njani amayendesa nayo Frank Mbeta. Who sat on that case? It was Chikopa for years until. And that case has been, that case, I even handled that case when I was a lecturer at the University of Malawi, because we had interest to use the clinic, environmental justice clinic, under the University of Malawi and the law school. Kudita atenge ma students abange study, titenge case yo join, and there is a lawyer. Anyway, the point is, ndi mafile yose ndinayo kuma nkhani kuti imene naende anapezota Chief Justice Anzake anangosegwa file ina nkhani ija ndikuitesa koma file ina yuti achikopa amaikhalira. Who was handling that case? You find good and I find better. I can give you so many examples, but there are many people that know even more than me. But tikabwera nkhani ya election case. Nkhani ya election case. Kapena kuti nkhani ya zisankho. Because case ndi nkhani yo mchicha wa mwake case ndi nkhani. Mlandu wa zisankho. The then SCP director Ramek Matemba anabangisa interview. Anabangisa not interview, anabangisa press briefing ku SCB ku house nyumba ya weja. Ngoda majeda sumijeda kuyiwa. Press briefing me ine napidako. If you go his check in the records, even there should be videos. I was there, and one lawyer I was there with was Ayuba James. I was with Ayuba James that day, and I asked questions to Ramek Matemba. That day, Ramek ananena unena kuti cancel Ramek Matemba. Ananena unena kuti pali lawyer, pali judge amene anakatenga ndalama kwa munthu wina kwa business. Ndipo ndalamazo amati akapereke kuti apange influence my constitutional court judges. Lawyer wake anali mbeta kamene ngati sana mbeta mutuuze koma ndi enough ishi zinthu zokwanira zonena unena kuti lawyer wake anali mbeta. Ndipo judge wake anali Chikopa
amene anatenga ndalama ndipo ndalama anatenga sanapitise so kwa majajiwo the 5 judges the constitutional court, and we still have this person sitting on matters. Everyone that pays attention knows this issue, and you have lawyers that you go to court with fight justice. Which justice? They are sitting, they are going before deputy chief justice who received in ndalama kwa a business person. They will see as the business person because muntu wa business yo anamangidwa nditu anakakhala kuchichiri for a while. Komano nkhani ija sindakapitirira muntu jasana kamanga chifukwa muntu jamanena unena kuti singamangidwe ndeka. Komanso muntu yo ndi billionaire in dollars, you know, and muntu yo chakwera pardon this person ali ku Supreme Court akupanga apilu imene ikubwera chifukwa chokuti amafuna munthu yo ampase belo yomwe yakhala kazambiri. So Malawi, corruption is connected. The corruption si class related kutuluka pardon imene analandira atomumpinga njira si pardon wamba ndi pardon yomwe ili connected. So anthu osewa asamati pusise kuti akufuna kuthana ndi corruption unless we see the actions. We need to see. So I have appreciated the State of the Nation address, the SONA, by His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika on his strong stand. Kuti sarabisa muntu, saika nkwapa muntu, komanso kuti inu a executive, inu a parliament, inu a judiciary, zimene mukupanga muonesese kunena muzipanga zinthu zoti zisaike dziko lanu pachani pamoto. Komano I want to challenge Professor Arthur Peter Mutharika kuti you cannot change Malawi with Frank Mbeda as the Attorney General. Never. What PBM does, that's none of my business. He's the appointing authority. You can't have that on Frank Mbeda as the head of the bar. Which bar? What are you talking about? What kind of massage are you doing? Like, what kind of massage are you doing? Because zose zachiko pandapanga connection. Anzake muntu uyi, you know, kwemale kuli mlandu wachikhalire maumboni alipo. Zomwe anakatenga anthuwa chigamulo chonena kuti wakuti kuti musamange chanchani pompano panali nkhani zimene anthu mmakamba. Komano, what you must know is Frank Mbeda is one of the people that anayamba, one of the few people that went to court kukatenga injunction a remedy kuti ICB asamfufuze. That's in a record. Again, the ICB director Remik Mademba there's an interview where he amafuna muntu kulira unena kuti mutile sabwanja wa court, mutile sabwanja kuti timfufuze muntu. We want to investigate muntu. And nkhani yake ndi ya simple. Mwenye samapereka ndalama kujani kwemarae kuja unapeza kuti chani nkhani itapita ku court, and the case also inaiso before days, and there's an high many chief justice kodi amwene judiciary yedu ndi nayo history ya corruption. I have it all, you know, ndi zose zili hapa, you know. Kamene and there's ali chief resident magistrate Ambeta anagwidwa kuti pereka chipupu kwa official wa MRI. How can you, and nkhani mpaka na pano, he's not accountable, and at least if he's even cleared, you could have just as a country at least mina pa clego case mungu onamizira ngati mumuze nga mlandu kena kumpange clear. But how does that person become the head of the bar? For God's sake, like, which world are we living in? Pinapage, you wonder, Malawi, and you're there, and very excited. That's why
You can have a politician go on a podium kunena kuti olondalama zawana bainde ndipo sana kugaideni koma zimenezo msamanene pa Facebook zimenezo zikambirana mkatika. Where do you think the courage to say that comes from? That's not just because muntu wazelezeka kabina jani. They know kunena kuti asiyana because aliyese ndiza Anzake ayi muti manga muli ndichani izi zanu izi nza. If you have Frank Farouk Mbeda as the Attorney General, you can't say you are going to fight corruption. You can't. You can't because corruption they are implicated. He is implicated. So I have nothing. I have no personal grudge with Frank. I have issues with the country. In Dziko Malawi has to be saved, and you can't say kuti sindi bagira muntu. Pamene ukutenga kuti bange fight corruption, they are corrupt. It's not different from the former SCB director Wajo Gauch. I mean, anali acting for a while. He was anali ukuthi jesera corruption injayiti kumai jesera kumai pasa zakuja zatanzi kumai baya ma Jackson kuti inenepe corruption iji. I know all the meetings that SCB did. I don't even have to mention his name. Kuma the acting SCB director, I mean wajoga baba. Amapita kwa maro ya mwewa. There is evidence, the tools. So these people have been followed. They don't know that they have been followed. We have pictures of these people. Ndaji na wapona gita kumaka mbirana zintu chanchani. The corruption in Malawi in Africa bonena unena kuti amafira kuti antunu mu bangi give up. But we are not giving up because once you give up, then you become part of the problem. The fight has to go on. Kainyo mumenyira ufulu onena kuti corruption ite ma honesty with all your energy. Even in Kani wazaipitize even ana. But we have to stand on principle and fight corruption to the end. Corruption itu ndio vuda many maendela if all is not easy. But corruption is not impossible to deal with. They just have to be one as a nation. No, don't safe. And don't safe do sikuti ndijiguru jambi and hoje pajabe ngukala serious. The chance that we have right now is that we have a president that is not seeking second term. One. Two, we have a president, I mean, at least Aguziwa has been Agujita. If he's going to be making mistakes, it's not those mistakes will not be because he doesn't know. Because he's knowledgeable. APM is knowledgeable. I've been saying this even when Chakwera was president. He couldn't make a decision. Those are things that I've been saying for a while. And Hamina na close in Hamina Madi Sala is Madi Sala, Madi Nyoza, Madi Nena wouldn't give DBB, Janjani. Panova, I'm saying the same things. Kunena good. So consistency. I'm consistent. I am consistent. I'm not an angel, but I'm consistent. And of course, I'm not corrupt. My drive was on APM. Kunena good APM Panova, I leave excuse. Yonena gudi singudi sama ziwa zintu. Kamina hamango mpangira zintu. Chifugwa, he is knowledgeable and he knows how people mess up because he has seen that and he has been reflecting. Kumango jadu mbali mwanyanja mmeana sana pita wakakawi. Suta nango pita kumene kuja. Madzi have got capacity to freshen you up. The air that comes from the sea, from the water, from the lake, especially fresh water even of Lake Malawi, has capacity to make you intelligent or to make you see things better, to open, to widen your horizon. Chambo Lake Malawi chima kubasa majo amena amakutandiza kuti uone zinthu bwino. I was just trying to give you a break zinthu zinazo but why am I driving at Chikopa
SC, JA, Beta, Frank, Faluku, the Attorney General. The other side in the Reserve Bank of Malawi. Now, pay attention. Who is the Reserve Bank governor as we speak? It's Partridge. Partridge has been in court recently on issues ya kuchosera kwake ntchito. Blah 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 14 billion inaperekedwa. Khani je nasumirirwa inapita kuja ku high court. High court kuja ili kujani pano ili ku Supreme Court. Find out amena ubanga kesi imene ili kumanja mwandani file ya ajina Partridge ndi Anzake yofuna 14 billion. It's in the hands of Chikopa. So what was going to happen if we did not open our eyes like this? Triangle imeneyo pa Chikopa ababa the prince of corruption, the prince of thieves in Malawi is Chikopa. Lavmo Chikopa, senior counsel, justice of appeal. Apa ukuzabera ka enabler ka Attorney General pa ukuzabera Reserve Bank governor ngati mwavumeleza komano iyeso aindike siyake ya 14 billion imene ili pano manja mwanda mwa prince of thieves Chikopa. What we do in Malawi is crazy. It's crazy. How can one person have so much power like that? Muyangane makesi amene akuchoka ku Industrial Relations Court anda maphamwa kuti akumakatira file yandani pa court landani ikafika manja ikafika ku Supreme Court mupeza kuti ndi Chikopa. Akwaku. What else do you need? Because people will say, hey, antumba panga shout, hey, corruption ile ngombana kuma mboni sumbwele. Umboni wake umene mafuna umboni wake kuti zachita kutusa matumbo athu kukupasani. Do you want us kuti tusentima watu ndikukupasani kuti umboni mukufuna kuti umboni mukamati mukufuna tukupase mchani mukufuna tichose maso athu ati tukuse tukupase kuti umboni. As we speak right now tina umboni unaberekedwa wambiri wake manda sanganani Judicial Service Commission ndipo unena kuti nkhani aweruza in 4 weeks. Amalawi makhamu banga jani anyamata hold current. You should pay this. This is our words to you. You play a lot. You know, you present yourself as tough and as you engage, but you're on the surface. You're not. Can you wake up and deal with it? Because you have mentioned me many times and I never addressed you. I never spoke. And it's important to bring this conversation. But Muma kamba zintu zigamba pamwamba, and that helps corruption. Because muma kangani gadi mukupeleka accountability, kuma suma kadum banga accountability, because information ilipo. Last time magamba za Kamangira, mwachura Kamangira kawili kosi. And you were saying, moto wama basis, na ngamba muma peleka my innuendos that are helpful to the corruption, to sustain corruption. Because if you were a proper journalist, you should have been finding out, this is what happened. Kamangira brought these names. Judiciary under Judicial Service Commission said they were going to investigate. They said they're going to do it in 2 weeks, or it was first I think 2 weeks. They now announced it and then 4 weeks. How long has it been? Whose job is it supposed to be investigating? Whose job is it to investigate, to do the investigations, proper investigation? You want me to be doing investigations? When you say Kamangira, what do you want Kamangira to do, leader? What do you want? Because I did everything. And I continue to do everything. I continue to give myself to the fight against corruption. Totally and fully. But you journalists, not only hot current, but I mention hot current because you keep mentioning me in a light way. Lightly. You know? You should find out Budi Ken Manda. Agutani Panova. What is it doing? Ken Manda ama mamu wakuti. Ama mamu andinani. That's
That's what you should be finding out. Nyirenda is still drinking in Lilongwe. You are born a guitar. And you say, Kamangira, anangoti anangamba nkani. You should be finding out, is Nyirenda, Justice of the High Court, receiving salary? Akulanda salary kuda. You should find out kuti champion nkhani manager sans palivi pamene ali Nyirenda. Atabwera Justice Kajari kukano president wa commercial court. Has things changed? What happened? I can bet you do research. These banks have benefited from my work huge. Magesi hao amene antua even Supreme Court anangoika ma injunction, especially Nyirenda anangoika ka injunction relief kani chakuwezizisa. Anaenda anayamba kutamanga anasunta. You can do an investigation in this. There is proven evidence. Research. University of Malawi, law school, social science. What research are you doing? Can you do an investigation to see from 2024 to 2026 how the court has operated? Commercial court. I'll just give you an example. Commercial court. Do an investigation. Focus on Zoma Mabanga again, Manda. Magesi Mina Maindira. How it was stuck. Magesi especially Amina Mabanga involved Zandala. Kesi ya Salima, yomwe inabuka zose zimene anapeza kuti andisumira. And you know that I'm in court right now. Even now, as I speak. Ndine munthu osumiridwa. And you sit down and say, Kamangira, I'm done. Bible mulimawa manena unena kuti mulinditsoka iwe Kolazimu. Mulinditsoka iwe Bethsaida. Chifukwa zimene waziwa iweyo anakaziwa wakuti amachira sonzinda wina bwezi atasintha. Amalawi mawu amene muwawerenge ndipo muzikemo mawu a Bible mu mulinditsoka ine. If you continue to lick the feet of the people that are killing you, anthu uchekani pakhosi mwatusalilime lanu kumanyambita malo osakhala bwino, kumanyambita kuphazi, kumanyambita kumapembeza. But these are the people that are cutting you by the neck. There are many cases that I can give you examples if regard to corruption in the judiciary. But it's not important. One case is enough to get someone out of the judiciary for corruption, for bribery, and in the least possible way for incompetence. So these people say Nyirenda achua ata wabisa wateteza osawachosa mu judiciary on the basis of kuti alandira ziphuphu. But when you look at these examples and everything, incompetence ili clear. In fact, corruption ili pambana. Komano, my point is, my grounds amene unga mjosele judge judge ndawili corruption, incompetence, komanso mwina kuti wakatika kugwira ntchito kuti mwina wadwala or something. Anthu osewa achikopa. If you're just going to do an audit, just audit him. Iyeyo ana ake, azibale ake, my cousins ake, audit all of them, because zinthu amazika maina mwa anthu ena, because they know kuti they can't justify. You find kuti he can't expend the wealth and the lifestyle that these people live. Kumalawi ndiko kuitsa chifukwa zimadere chonchi kenako mazulu ano tizisiru tikhaso tindaji na wapona kita mamu mfana uja chanchani makuti mfana uja ndo wausiwa amene uja is frustrated akubanga abida wene bobo kubala ya lawyer. That bar, if you investigate that bar, mupeza shares a judge. And they laugh. I'm corruption is in Gate Malawi. I'm winning this all vote. Stupid people. But you have a chance to arise. Mundo pusa ata kuchenjia. There was a guy
amene ankabera bwana wake ankantuma ndipo bwana wake anaziwa zinthu zija information yonse anayipeza ndipo atayipeza information ija anamuuza taka ndikuchosa ntchito apapa wasala mwina 1 week ndikuchosa anaona kuti yalako. You know what he did? He rose up, he started kupanga maubale. Iwe ya bwana anga wapanga oil 7 liters, ingoni pasa 2 liters, 5 liters is okay. Iwe you bwana anga 15 liters, tipase 10, 5 is okay. Ngakhale mwakazi seal kaya ku judiciary go kaya ku Ministry of Justice under the Office of the Attorney General kaya ku Office of the Accountants kaya ku ma institutions also sana mina wabanga enable corruption. You still have time to act like this clever servant, this shrewd servant who zitamutina anabanga rise anamba nokubanga maubali anamucho samuja anakapeza kofigira ifetu tukufuna aliyense ayambe kukhala bwino situkuti tukunena kuti amene ali corrupt angokhala corrupt musabwere kuno. Change, help us end corruption, come out. My clerk, you are part of the corruption. Kodi tu kukoti kuja clerk wa judge kabena wa magistrate amene amapanga corruption amachita kuziwika he lives a life that he can't afford yosagwirizana ndi salary yake amatha kumayendera galimoto yoti amene gamu naitenga kuti clerk amene wa judge amene akupanga corruption because corruption ija clerk uja amakhala ali momo mudewo muja. Of course when you investigate you find kuti amaja mwina 1% or 2%, but kukoti kuja kuti ma clerk ambimbira amene akutuwa kumene kuja and you have stayed quiet to protect. You are the people that we are the ones that protect the corruption. The prince of thieves in Malawi is Lavmo Chikopa, Senior Counsel, Justice of Appeal. But he's enabled by politicians, he's enabled by business people, mabanki, by individuals. Commando is not more powerful than us and the will of the people. Kumapeto wake mafuna nene kunena kuti ambuye ndi wabwino nthawi zonse ndipo nthawi yathu yonena kuti tizipulumutse tokha yakwana. No one else will come from anywhere. No one else will come from nowhere. Tokha tikuyenera tizipulumutse Malawi ndikuthana ndi uchifamba umene ukuchitika ku Malawi umene ukuchitika ku judiciary. All these politicians amene abandalama, you can't hold them accountable if you have the deputy chief justice onena kuti ngwakuba onena kuti ndichimbala nkondo ndichigawenga. You can't hold them accountable because they just pay and they've been paying all these people my billions of say amenaba. And what happens? The other people that have just joined government, they will do the same because they see that so we should set a precedent. The current president has got a chance. We gave Chakwera this chance to change that country, to end the corruption. He didn't take it. We will see if APM is going to take it. The Attorney General that we have, the kwemwae muntu amene akusogolera emwale kapena bwana president, go back to the drawing board and act on corruption. We have heard words of fighting against corruption for 5 years. It's enough, for not 5 years only because that's Chakwera's period, but for years and years. But I say 5 years because that's the most recent regime. Koda Amene was caught up in money laundering yanzungu wa South Africa. Ndindani panoba mu government ya APM ndindani. I'll give you for food for thought, and then we'll come back next week Friday. We'll do the live on next week Friday,
I hope this gives you energy from which we are going to act. Aliyense amene amamvera live andikuthekera kupangapo kanthu. You are not done ahead. Sino anthu opanda nzeru kuti ndikuuze ndipangani chakuti. There will come a time when I need to, but I don't need to tell you kuti pangani chakuti. May God be with you. May God be with us. May we be protected, and may we thrive. May our children be proud of our actions. May our families be proud of our actions. May we be proud, especially ourselves. We pray all this through Christ our Lord, who lives and reigns with you, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Thank you very much for your attendance. I hope next time we do a live, we're going to be together and we're going to work on ensuring we take action points and we follow up. And as I said, ajinaonjeza nikenaniwa osamangu apanga like kapenda kumangolimba comment. Limba comment, but take what they are saying seriously and act. We can't continue like that. And to say amene this and also azochita. And si anthu kuti akuti akudana ndi wina wake fana khala akudana ndi wina wake zaka zonsezi basi akhala kupanga kuyankhula pa nkhani ya corruption akudana ndi ndani iwo amankhala adani basi, you know. So tiganizire anthu akumuzi, tiziganizire so ife antown iso timavutika kwambiri. Let's rise up. Yeah, God bless you.